Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsena Production. Happy New Year to you. Happy New Year. New Year to you. All right. Happy New Year. Happy New Year to you. Graluin kitang dinig. Oh my God, it's been a while. Ano, garo, feeling ko, nakaagi ang taon. Garo, 1 year. Feeling ko buong taon akong mahilang. Yung mga noon na yung datang maray. But anyway, bago kita magpuhan kang sa tuyang live recording. Buhat may bation ka mo, ning Happy New Year! Yan o. Huriman po da. Basta mabati ka mo. Yan ang pinakamagayon dyan eh. January 2024. Anong pecha na ngayon? Ayun o. Anong pecha na mo? 11. 12 naman yan sa ano? Sa 12 na sa Pilipinas. Advance kaya ang Pilipinas. Oo, advance ang Pilipinas. Sa ano lang, kalendaryo. Kalendaryo lang. Pero huri pa nang sa ano, mga pagbabago. Ay, sirawan ang ngirit ko. So kung mapapansinin do, ang mga boses, ang boses ko lang actually, may ano pa, may takal-takal bang Ako man, nilingan mo. Purungog pa. Purungag na. Ako, ang na-imagine ko, baka siguro later, ang habang nagdadalaga ng satuyang ang satuyang episode, baka siguro madadaw ko ng nagsisingot-singot ka, itong karona mo, nagbibirilog ng takal. Yan. Hindi ko nga aram kala kumano na ko, ma-transform na ko into lalo na sangre. Lalo na sangre. Kaya nga ni. Uy, sa ano pala bago kita magpuon, sabi ko, di ba, binatit na sinda ng Happy New Year. And also, Merry Christmas. And Merry Christmas. Oh my God. So ako kaya, kumusta ka pala mo na? Ako okay lang. Same pa rin. Sabi ko sa mo, pungag. Ginanawan kita ng ngipon. Kaya medyo namamati ko pa ng ganang ngipon. Sa imo. Kaya nga ni. Oo. Tapos, kada ko nangyari, pero maiman na receiving Christmas gift. Igwa man. Ayo. May na-receive kitang magayuno na Christmas Malilingawan gift. ka na, nagbago lang taon. Pero ibang bagay, siguro dai. Pero ito, ini siguro ang pinakamaugma, last year siguro, si pinakamaugma kong Christmas. Oh. Ayo. Ako, ini si pinakahalawig na taon, ako nagkaigwang hilang. Nagpon. Yun o, hindi ka nagkakahilang talaga eh. Ever since. Talaga. Nagpon siya 23 ng December. Hanggang ngunyan. Nagpupungag-pungag ka pa. Tapos, talaga siya. Itong, last week kang buong December, last week, okay na ko eh. Tapos, nung nagpuon na si taon, nagkaigwa akong COVID. Iyo. Nag-COVID na. Di ba nagpuon ng COVID is 2019? Ayo, 2019. Di ako 2019 ba? 2020? O basta, itong mga kasagsagi kang COVID, Mayo, di ako natablan. Di ka natablan, ngunyan lugod na Mayo na, pawara na, saka man ako natamaan ng Scooby-Doo. Ano ganyan? Pero, pasabit. Pero okay lang, kasi kada ako naman akong natanggap na maray na, na balita. Na barita, regalo, as in, dawa, igwa kitang hilang. Anong pala nangyari? Kasi ako ang nangyari, ang istorya ko diwan sa mga kanatong natics. Nagpuon ang ilang sa kuya. Iyo, actually, sa imo. Oo. Takatong igwapo kita ng potluck. Kadtong Christmas party. This is to eh. Aram ko, this is ning Disyembre. Nagkaigo kami ng potluck. Tapos, siguro sa kapasluan ko man ang nangyari. Day pa nagkakain, nag-inom na ako ng malipo, tapos mahamis pa. Oo. Kang aldaw na to, okay lang. Tapos the next day, kang Domingo, anong nangyari? Nag-uli na ako ng harong sa hali sa trabaho. Tigtatarakig-takig. Tapos, nakalintura ka ng banggi. Ayun, kinalintura ako. Oh my God. Tapos, maringay, nag-inom na tulos ako ng Tylenol. Ang ginibo ko, tigtamungan ko bagan sa diri ko hanggang sa ginaraanot. Ginaraanot. Nagmaray-maray man, pero nagpuon si Sipon.
Nung nagkaroon na, baga nagbabarato ka na sa'yo. Ito nga, naili din sa Facebook na itong all I want for Christmas is you're a gift. Mag-Christmas di ba nagpapanganji ka kung anong bagay na nagabot sa imo. Nagbabarato ka. So kung New Year, kang talaga, kang Christmas, grabe si nangyari sa Muya. Kaya kang Marisa nindo, puon ka tong chiffon cake na episode. May pa kami nag-ibo. Dahil na talaga nasundan. Grabe talaga. Malainom talaga sa pagmati. Itong, ang mata ko talaga, dahil mo aram kung pinagsabang vampira sa kalobo sa sarong tao, di ba? Sabi mo nga ni John Edgar, Narba. Good morning same po nasa hospital kaming ngunyan ni Agom. Grabe ang kalintura sa kamay abo pa. Oh my God. Magpa-test ka na, baka may kubida ka na. Yan. Yun ang masakit kaya ngunyan ng panahon. Di ba? Kasi ako di ako nagpapatest. Katong tinest na ako, positive. Ayun ang buong taon talaga kitang may COVID. Di kita nagpapatest ka to. Diba? Siguro na COVID na kita ka to. Kaso di kita siguro basis. Oh well. Okay nga ni. Sabi man ni Cecily Amparado. Kulugbuot lang. 2023, puro kulugbuot ang inabot. Aray. Marilang tanay ka timanda, sabi ni John Edgar Narva. Ayan. Kaya nga ni, aram mo ang nangyari kasi ka to, garo itong, ngayon kasi garo normal na lang COVID eh. Ayun. Diba? Pero, ngunya na panahon or ngunya na taon or last year bago nagtapos ang 2023 garo iba ang dara kasi garo ang nangyari kadto is kadakla na tao may sipon, may abo, nagnuno, di ba? Uso-uso na talaga pati nga ni mga nurses. Oo. Sa pagpa-urgent call ko, miski si sa imo, nagkukuha ang BP. Nagtutusokan sa imong dugo, nag-aabo. Nag-argay. Hindi mo aram kung mararahay ko, matatakot ka eh. Ayo. Sa kasi, garo, another thing, may nadangog kasi ako. Nagaro ang hilang dangon yan kan tao, kung taano dati ga-arabo, is garo, vitamin D deficiency. Kasi ang tao baga daango niya na panahon is that garo permi na lang nasa laog kang harong. Yeah. Dahil na nagkakairinita ning saldang. Di ba ang vitamin ang saldang baga is vitamin D. Ayo. Talagang panlaban niya ning immune talagang, system. mati-mati na ang climate change. Kasi kung hilingon mo ididiyo sa Arizona, bibihira ang mag-uran. Ayo. Kasi 'di ba desierto ang setting kang Arizona. Pero ngunyan, sige na ang uran, maliputon, tapos biglang nainit. Talagang mame-messed up ang sa imong hawak. So, ngunyan na taon, siguro pag ulain ta at yan ang papayawan ta ang New Year resolution ta, di ba? Kasi ngunyan, pinag-iistoryan ta lang sinangyari. Ayo. Kung mga pagbalik tanaw. So, mga nangyari sa 2023. Saka, si Padangadang na 2024. Oo. Sabi nga na ni Paring Linus, dahil mo naka-join ko niyan kang live recording. Ayo, pero yan sarong mga yan, may kahilang man. Magbabatok pa. Nagbabatok man din siya. Di ba halos gapos actually ngunyan na Kita nga naubos eh. Nagtataram nga na ko ngunyan. Ang takal ko sa likod kang dalamunan ko. Garo nag-aaragi. Sabi niya, hey. Kaya, pero last Christmas kasi is may trabaho kami. Iyo, nagtrabaho diba, kita. Nagtrabaho kita. Double pay. So, arog talaga kasi kunyan ang panahon, OFW, talagang masakit ang panahon. Kailangan, kaipuhan magkayod, lalong-lalo na ngunyan nakadakol gastusan. Yeah. Kadakol kaming kaipuhan na bayadan. Hindi talaga, dawa may naghihilang-hilang ka. Sige pa. Iyo, hindi mo nagtuturo kang bayadan. Hanggat di ka nagiging positive sa COVID, pwede ka pang maglaog, miski sige mong abo. Kaya minsan na po magpa-test ng COVID, pag tinest ka ng COVID, ay ka makalog trabaho, may nasasahudon. Diba? So, ang kasi ngunyan, grabe, ibahon. Sabi ko nga bago, bilang OFW, masakit ito talaga. Kaya minsan, gusto ko maglagot ng GCash account digdi sa tuyang live stream. Kaso, may mo GCash. Na lang nindo, padara na lang po tabi ka mo. Wire na lang po. Wire transfer. Ang gibo na lang nindo sa Samuya. Ihiras nindo. Kasi, aramon nindo. Anong ihiras? I-share na lang nindo ang live stream ta. Kasi anong nangyari baga? Yeah. Pirang taon na kita nagkakaigwang igwang araw kay ning taga Bicol podcast. Pero may pala mo kita nakukuha agrak digdi. Pero at least, diba, dako kitang natabangan ng dahil digdi. Iyo. Dikit. Kadakol kitang napaugma. Kaya anyway, magayunon si nakaaging taon, si 2023. Kasi
naka-focus na kami sa pag-ibo ng content na kung saan nagparagibo kita ng mga episodes. Di ba? Nakapokus na kita talaga sa taga Bicol. Kanso nagpuan si taga Bicol? 2019? 2019 ba? O, isipon mo, perang taon na makipananggan na sinso. sinsuan. Data man kasi tigpukusan. Kumbaga para hapyaw. Saka ika pa lang ka to talagang mayo pa sa buot kong magbali-bali sa mga arug-arug kayan. Dawa ang ngunyan baga. Ako pananggan ang nagpapara-irate kang gapos. May ano lang kasi, may makakundian talaga. Anong kakundian ko? May kakundian na nangyari. Anong kakundian? Di ba unang Albo. Unang kakundian, iba man. Kahilangan. O, pares yan? Oo. Saka garo, ang nangyari kasi, last year, garo, nahiling ko si purpose. Kasi dati kang inot na baga. Gusto talagang magparagibo ng content. Gusto talagang magparaano. Pero, garo, last year, garo, nahiling me si gayon talaga kang obheto kang taga Bicol podcast na grabe, nanosebleed ako sa obheto. Ay, aro talaga yan kayan. Na mag-share ning mga istorya. Isipon mo last year na si Boss Carepa. 'Di ba? Daig ko talaga to inakala na magigesta si Carepa last year. Paano to nagpuon? Paano to nagpuon? Sabi mo try mo lang. Sakto kasi friend ko siya sa I think personal niyang account. Oo, tapos uy, condolence pala sa iya kasi si lola niya ata. Oy, Ayan. So, ina nga ito, nangyari ka to. Tapos nagdadalan kami ning live stream niya. Di may aram na listener pa lang siya or aram na pala niya ang Taga Bicol podcast. So, garo sabi niya, sige, invite mo ako one time. Mag-iba na rin nakakaugma kasi talagang kumbaga yaon ang sa iyang pagtabang o yaon sa iyang itong tig-ano ka? Tig-ano? Sige na. Garo nila mo na kang sipon ang sa imong payo. Dahil itong tigsusupport ka, Bicol. Tigsusuportaran ka. Suportaran ka. Nahiling ko man yun sa mga gibo ni Boss Carepa ang pagsuporta. Pero sabi nga diba this year, mag-ibo kita ng mga review sa mga content creator kung ano nga ba talaga ang ninda. Anong ginigiribo ninda as content creator. Alright. So yun nga ito, naging guest na si Dude na Marapara kang na Marapara Production. Nangunyan, igunaman ng podcast. O yan, kwentutan. Yan, subaybayan nindo ang kwentutan. Sa Spotify, hanapon lang nindo. So, Kabisyo Podcast, diba? Kabisyo Podcast, kang Love Radio, nag-guest rin kita sa Saindang Podcast, which is, si 2023 garo naging nagbukas sa tuya ning inspirasyon na gibuhon na ipadagos pa ang pag-ibo ng mga content. Yes. And I thank you. So, buot ming pasalamatan ang gabos na mga kanatong natics na nagdadarangog, nagdadalan kan sa tuyong mga episodes sa Spotify. Lalo na ngunyan sa mga live recording na ginigiribot ha. Yan, batiwan ta si Ma'am Eileen Dumanico. Yan, mauranon daan na pagkaaga. Ivy. Si Ma'am Eileen yan eh. And then also si Inad Ison, maray na agad sa Indo. And sa mga nagdadangog. Magbikol si Inad. Sa kasi mga Tagalog yun eh. Tagalog ba yan? Sa kasi mga nagdadangog na na sa stuya anytime. Kasi ang podcast talaga anytime pwede mong madangog, di ba? Oo, mag-download lang kamo ng Spotify. Duman. Nakulon kaming episode na pwede dong kung namimiss ndo mag-Bicol, namimiss ndo ang Bicolandia, download lang kamo. Kasi nagbukas kami ng community sa Reddit. Yes. Tapos, nag-post ako duman sa Reddit Bicol, sabi daan nila, testingon ngayon dangugon. Di sabi ko, totoo pala, legit man pala sa Reddit Bicol, na may mga talagang totoong tao na nagre-respond sa imo. Saka garo active sinda, saka garo may yan. Garo siya, exclusive community. Yan, exclusive community. Tapos syempre totoo kasi may man pangaran eh. Hindi nakalagang tunay mong pangaran kaya kung mangbulahaw ka duman o siya unknown. Oo, unknown. Kung magibo ka duman ng kabulastugan, pwede ka magibo ng kabulastugan. Saka legit na mga legit mga halong politika ang mga ninda review. So sinabi nila duman sa post ko, sabi na, ay magayunan man po ngayon, at least ngayon daw makikam sa Bicol. Garo feeling mi nasa Bicol pa nang gamit garo nadadangog mi an sa indong podcast. Ang lang kay sa muya, ang saro lang challenge mi.
bilang sarong podcast creator na Bicolano. Kasi sa Bicol ba kaya dakulon na natataramon. Iyo. At least ito kumbaga sa Tagalog ang gamit ta. Kumbaga, kung ikukumpara sa buong Pilipinas. Ayun kasi feeling ko ang Bicol Naga man is Bicol. Garo naiintindihan man kan gabos. Capital ba? Bicol capital. Garo naiintindihan man talaga ang gabos, no? Pero minsan may mga tao kasi na iba man ang kinadakulaan. So, dahil hindi nakaka-adjust. Pero at least arog ni sinagesta si Fred Ingay. Si Fred Ingay taga Sorsogon. Ayo. 'Di ba? At least nagkaintindihan kita. 'Di ba? Nagkamidbilan si Dua. Garo, it's so amazing na ang nangyari na daw taga Sorsogon, tapos taga Naga ka mo. Nagtaram ka mo Bicol, magkakaintindihan ka mo. Oo. Saka magayon kasi magkakaigo ka mo ning salita ning mga rawit-rawit o mga pagtataratara o tataramon na arupan kinanapod sa Indo. Tapos iba man sa mga. So, garo magayon nga vocabulary. Ano ito tataramon? Napatal na po kita. Tapos, gwapa ko nabasa duman sa mga comment na duman sa community na kapag nagdadaong daasin na kang Satuyang podcast, garo man lang daasin na nakikipag-istoryahan sa Satuya. Kaya nga nagla-live recording kita. Tanganing at least kung anong mga ninda. Kaya pa rin dadawag daasin sa Spotify. Yeah. Di at least may makikitang naitatao sa inda. Saka, ngunya na taon kasi this year. Yun na po garo, ano ang magiging plano ba kang taga Bicol podcast this year? Di ba? Garo New Year's resolution. Oo. Actually, kadakol kaming plano this year. Pero, ang wish me lang talaga, sana maging healthy. Takong di man po kami healthy, pagpungag, di man po kami ma-recording. Pag may hilang ka talaga, stop ang gabos, no? Tapos naglulos-los pantakal mo, pag nag-ano. Habang nagre-recording. Oo. So, ano sa nahiling mong magiging project kang taga Bicol or magiging mga content kang taga Bicol? Yun na nga ito si Newt mo sabi na garo magkakaigwat ang mga review kang mga content creator dyan sa Bicolandia, hilingunta kung aron nakakatabang ba yan or nakakaribosa. Purisaw. Or may nakukuha ba kita ning Adal sa Inda or Mayo or mariba talaga ni hong pag-i-follow, di ba? Yeah, pag-i-follow or suportahan. Kasi day man po kita ang garo yung magiging intention mo is day man kita mangraot ng tao. Gusto talang magkuha ng adal. Kasi para at least kumbaga for the betterment. Kasi betterment? Diba? Kasi in the long run, kapag naging dako lang community man kang taga Bicol, dako nagfa-follow sa Satuya, magiging garo role model kita sa inda. So ngunyan bilang sarong garo influencer, gusto taman sindan tabangan kung paano mag-criticize, kung paano mag-analyze kang mga content na makakatabang sa pagkatao ninda. Kaya, saka diba? Palindugan mo ko si pagiging mong influencer. Kasi sinabi mo, gusto mong influencehan si tao. Kumain ka man influence. Na mapamaray siya, or kung talagang gusto mo maging kabulastugan lang, siguro iyan lang. Bako yung influence? Influencean pero bad influence. Yeah, diba? BI. Kasi, ang narisa may sa mga tututok sa Satuya. Ang taga Bicol podcast host po, maipo sa Bicol. Yaon po kami sa ibang bansa, sa Amerika. So ngunyan, ang nahihiling mi is garo kadakol kaming mga bagay na gusto ming i-share sa Indo, tanganing magbago ang mindset para sa karahayan. Di ba kasi garo nakakahinayang na or garo nahihiling ta kasi, mahiling mo rin sa social media kung paano magdalagan ang isip kan tao. Yan. Diba? Tapos saro pa sa hinihiling ko na magiging contenta is kasi nahiling ko itong mga comment din na sabi gusto nindang mahiling kung ano ang iguadigdi. Oo. Ano man yan? Sa ano ba yan? Sa taga Bicol Vlogs? Yeah. At least, diba? Content gani. Content? Yeah. Ako sa podcast. Iba pala. Iba. Pero connected sa taga Bicol. Sa taga Bicol pa rin na page. Okay. So, isa-share mo kung anong mga nangyayari digdi. Ayo. Arog kang kung halimbawa, anong park, sa paano magbakal dyan, may SM ba dyan, or Mayo, SNR, di ba? Mga arok yan. Kasi para at least,
ang minsan kasi ang nangyayari, arak po kaya nangyayari, ano ang buhay, digdi, ano ang trabaho buhay, mo. digdi. Minsan, may mga tao na nasa ibang bansa, kapag nagigibo sinda ng mga content, garo pinapalawas ninda, pinapaara ninda si tao, tanganing mag-igdiman. Yeah. Diba? Dahil ninda pinaparealize sa tao na pwede man pala mangyari sa Bicol, na malawas pa kita ng ibang bansa. So, diba? ito so yung magiging garoan objective ta na, or end goal ta na, sana dahil na magdigdi ang ibang tao, kung kaya man sa nang buhayon ang sa diri sa Pilipinas. Pero minsan kasi masakiton talagang. Di mo din masabi kasi depende din kasi sa sitwasyon. Depende pa nanggad kaya sa politiko. Yan ang maganda. Politiko. Sitwasyon. Sitwasyon. So, yun yan. Igawa na kita ng nakita ng taga Bicol Vlogs, igawa kita ng review. Igawa pa kitang gigibuhon na itong ano po dyan, itong about sa Blue Zone. Yeah. Yes, pag-ulain niyang Blue Zone na kung saan pag-ulain ta, ang pwedeng i-improve sa lifestyle kan sarong tao, tanganing mapalawig ang buhay, di ba? Mm-hmm. Kumbaga, dapat gibuhon. Mga dapat gibuhon, mga dapat kakanon. Di ba? Yeah. Bakong itong nagpaparadalan sa nakita ng mga... Actually, garo siya, review siya sa Netflix, documentaries. Tapos, ihiras na sa mga kanatong natics ta. Tapos si mga bagay. Mga adal. Si mga related topic na halimbawa, ano nga yan dapat mong gibuon? Dapat magtanong ka nga sa natad. Na dapat nga magkakankaning mga healthy food. Dapat nga may maray kang komunidad. Oo, may maray kang komunidad. Pag-iisip. So, tapos tapos ma-invite pa kita. Excuse me. Ano yung sinasabi ko? Ang takal ko Mag-ano ka nga maghal. Okay. Barado. Ang sarap kasi is that mahanap kita ng ibang tao na ma-share sa tuya ng mga information, legit information kasi nasa pwesto sila para makapag-share. Mm-hmm. Dahil kita mo kaning mga guests na ma-share ng information na taliwas man sa pagkaaram ninda. Mm-hmm. 'Di ba? Mas maran na itong halimbawa teacher. Matokdo sa tao, anong yung buhay teacher? Di mo kakita ng teacher. Di ka mo ng tambay o estudyante. Di ba? So, yun ang hinuhope ko. And then, sana, madawag tayo ng mga boses ng ibang mga content creators. Saka mga simpleng tao. Diba? Simpleng tao. Di ba? Tapos, ang pinaka-exciting part siguro, itong mga, kapwata OFW. Yes. Na taga Bicol man. Tapos, imbitaran tadigdiyo taon sa indang mga eksperyensya, nin mga rawit-tawit o ano mga pwede nindang i-share sa Bicolandia. Garo mo agmahon yan itong mga OFW makakaulay mo. Iyo. Tapos maaaraman tang sa indang mga istorya, kung paano sinda nagpuon. Tapos kunyan baga nauuso na itong mga toxic culture da kang Filipinos. Yes, oo. So talagang which is magayon na topic kasi nabubukas tang kaisipan asin ang mata kang taga Bicol, bako lang kang taga Bicol, kung sisipa man ang nadadawag sa tuya, kung kaya nang maintindihan. Ayo. Na at least, di ba, ay toxic pala iniyo. Ay di na ako mabuhay sa sinakaraan. Itong at least makamove forward ka in a way na, ay may maaadalan ako, ay nadawag ko ni Saro kani sa taga Bicol podcast na, ay sala pala ginigibo ko. Ay, di ko dapat pala na ginigibo. Ay, tama pala ni. Itong gadakulo na kahaputan, masisimbagan mo. Ayo, maging instrumento kita ng karahayan. So, ang speaking of pag-share ng karahayan, binukas mi ang community kang TBP Tambayan, saka ang Reddit community na kan taga Bicol. Initanganing hali man mismo sa ibang tao ang mga information na sa mo yung itinatao. Masakit kaya magparataram kami. Tapos, dahil man na pagtubod mo man lang. Lalo pa, mayo ka man sa Bicol. Ay, mayo ka sa Bicol. Diba? So, mas marin na itong madadawag talaga ang boses kan sarong tao. Halimbawa, kan taong nagtitios. Diba? Dahil makita mo advice sa sarong taong nagtitios na, araw kayo ni para magyaman ka. Tapos si taong nagtitios na may kaya. Mag-advise ka ngayon sa taong may kaya na, tapos si kamayang kaya. Oo, di ba? Hirap masakit yan. Dapat magkaigwa ka pa ng ganing credibility. And then also, dapat maghali din sa ibang tao, sa ibang pananaw kang ibang tao. Iyo, kasi, diba? Dahil dyan, nagkakaigo ka mo ng exchange of thoughts. Tapos, nakakaano ka pa. Pero, siya,
additional knowledge siya para sa imo. Di pa sabi ko nga ito sa mo dati, ang purpose talaga ng Taga Bicol Podcast is magtauning adal sa sakuya. Iyo. And then on the other side, dahil ini-interview kasi nila live, nagkakaigwa ng recording, nagkakaigwa ng documentation, ganoon na i-share naman sa tao. So bako lang ikang taon ng unrayo. So imbis na adal lang sa sakuya, ni kadakol pang nakadangog, di mas maray. Yeah. Di ba? Halimbawa ang istorya, nag-i-istoryahan ka mo ni barkada mo. So imbes na sa Indo lang nag-iikot ang istorya, ang chismis, di iagi na nindo sa podcast. Garo lang yan itong mairinom-inom ka mo, di iagi mo na sa podcast. O may paro red horse ka pa dyan. Speaking of inuman, kwentutan, nag-recording sila, nag-iirinom. Di ba? Di ba? Maray na yan. Pero anyway, sana magkaigawa pa kita ng mga guesting. Nag-reach out sa kuya si Dale. Sabi niya, si Dale Oxiano. Si Dale. Na mag-ibo pala kami ng more content. Yeah. Na itong garo matabang sa tao about pagiging freelancer, kung paano mag-handle ng mga kwarta. Di ba? Para at least, si mga nagdadangog ng mga kanatong natiksta, maaraman mo nila kung paano mag-handle. Malay mo siya na ang maging sunod na chingkitan kang Bicol. Diba? Ito nagpapayo kang maging mayaman, pero pobre ka. So, yun. Kaya yan. Ano pa ba mga pwedeng magiging content kang Taga Bicol Podcast? So, yun. Kaya may binukas ang komunidad tanganing at least, magtao sila mag-share. Di ba? Mag-share sila ng mga gusto pa nindang madangog, maaraman, or pwede din itong, mag-letter ka mo kung kamo na susupo. Yung pa rin ako mga letter sender ta. Yeah. Pero na-excite ako na basahon. Nabasahon ang mga storya ka mga kapwa at Bicolano. Yeah. Dahil mo po sasabihin sa inyong pangalan online, kung habok mo nindo, di ba? Kung gusto din kung nasusupog ka mong ihiras, kung ano man ang deepest. Grabe, deepest pa. Na kwento. Ako gusto ko talaga, honestly, gusto kong iagi na lang sa mga suba, mga problema ko niyan, kan tao. Kasi pag nagparaseryoso ka, mapangit ka eh. Saka gusto kong magkaigo ng satire content na itong may filter, ganyan. Itong, may filter, katotohanan lang, di ba? Matamaan kung matamaan ka, di ba? Kasi ang mangyari yan, sabi na, politikoon man yan. Kadakol mga post baga sa Taga Bicol Podcast na si Chong Atong o mga legit. Tapos, minsan si iba nagkakataramaan. Na miski ba kung man siya ang tigpapatamaan mo. Diba? Pero magaling ko kung itatag mo talaga, Kasi, saro lang talagang nahiling ko naman. Sabi ko nga ang mga bagay na pag inagi mo sa suba, minsan ang meaning. Yeah. Pag natamaan ka, totoo. Totoo. Pag di ka natamaan, ibig sabihin, suba lang sa imo. Di ba? Kasi di ba itong dati katong kasabihan na nagagalit daw siya kasi hindi totoo. Pero talaga deep inside, naanggot kasi totoo. Yeah. Ngunyan baga, di ba? Oh well. So, anong plano mo this year? Anong New Year resolution mo? Like, for me? Para sa imo. For my own stuff? Alam mo kasi yung New Year's resolution na yung manatutupad. Hangaw sa nawa. Sa phone sa nawa lang yun eh. So, sabi nga ni Ken ni boss, mag-ibo ka ng New Year's resolution, pero si kabaliktaran. Oo. Ang alam mo, kung babaliktaran mo ang New Year resolution mo, nag-iibon mo. Kung di ka na ngayon chismusa, magtiging chismusa ka na ngayon. Yan. Ngarog ka yan. Pero halimbawa, New Year's resolution. Sa sailing mo lang, or balikan ta si New Year resolution mo kadong panahon. Di ba kasi pumayat, nagpayat man ako. Tapos nagbalik ulit. Hindi nagkahilang kaya? Nagpayat dahil sa pagkahilang. Sa pagkahilang. Naging tibihon. Dahil ang ginibo ko ka to actually is, itong picture baga? No. Itong vision board. Yes. So, mga kartong latex, nadangog na po ba nindo ang vision board? Ito yung mga pictures or letters or words na nagibo nindong collage. Tapos, duman mo, ito ang sa Indo, mapaalala kung ano ang mga dapat nindong i-goal or dapat nindong makamit ngunya na 2024. Which is nangyari sa kuya 2023. Si iba. Si ibang nasa pero at least magayon siya kasi talagang ko pa,
pig frame ko pa. So, ipopost ko yan sa taga Bicol. Itok doon ang taga Bicol, ang sa to yung mga kanatong natics. Kasi talagang ginibo ni Christine, katong nakaaging panahon, igo siyang ginibong vision board. So, si gusto niyang mangyari sa sarong taon, tigdurukot niya. Ang pwede nitong gibuhon, maghanap ka morning magazine na luma, magazine na luma. Yeah. Tapos, dyaryo, idudurukot nindo duman. Tapos, ang mangyayari, ilag lang doon sa wall na at least, bago ka mo magturo, gihilingon nindo. Paano ko ni ma-achieve? Kung magagaro sinisend mo sa universe, kung ano ba talaga ang mga gusto mo sa buhay. Saro ka to, alam ba, for example, itong mga tulong, tama ko kamong example kan, tulong picture na nila ako duman. Sino itong mag-adal, mag-drive? Oo. Which is ako. Mag-adal. Kasi di mo nag-drive. Naka-drive na ko, tapos nagkagawa na ko ng lisensya. O digdi. Si pangadua, maglaba ang buhok ko. Which is naglaba man talaga, Taday ko pinagupitan. Pero kay pon ko na lang. Ikaw kasi may problema kasi sa buhok eh. May problema ka sa pag-iisip eh. Dahil may, kasi siya, garo, sasabi niya, pugulan mo ngayon ako magpagupit ng buhok. Pugul mo ko ngayon. Habo ko na ngayon mukhang arog ka. Tapos di mo man kaya ako pinupugulan. Minsan kaya nagpapagupit na lang. Huna ko, dikit lang puput-putan sa payo. Tapos pagluwas, hiling ko, garo na mo, lalaki na. Napasala, kaya tong babae magupit actually, nirub-rub si sa kuyang buhok. Kaya ako naging tutoy. Garo ka talaga lalaki doon. Pero at least this year, tapos, napalaba mo ng buhok mo. Oo, yan. So, diba? Pangtulo, itong makapa-California kita. Yeah. Which is nakapa-California. Diba? San Diego, San Diego Beach. Yes, beach. Tapos nung nakatukaw-tukaw lang ako, nakahili ko duman sa sa Apod Kaniyo. Nakahili ko sa magazine ng babae na nakatukaw-tukaw. Sa iyo po itong nilaga na ma-engage ka. Kata dati makasal ka. Di ba? Kinasal kita ng nakaaging. Yes. So pagka sa sarong picture, bako lang siyang pang sarong taon. For the rest of your life, gararog ka yan. So dako lang tabang ang vision board para at least maging inline si mga ginigibo mo. Saka ma-remind ka. Oo, ma-remind ka na ay tama daw ang ginigibo ko, linya pa daw ni sa pangarap ko, o baka daiman. Yan. Diba? So kaya kadakot na tao ang napapariwara tama yung vision sinda sa buhay. Pero bala na si Batman. Aro kinipirmi ang ninda moto sa buhay. So magayon talaga makaigaw ng vision board, di ba? Pagkakataon na hindi mga kanatong natics, magkuha ka mo ng dakulang kartolina. Kung ba ang kartolina, itong cardboard pa to? Itong ginigibo ng project, itong manglikod. Yeah. Oo. Tapos gibonin do, idukot nindo duman, baka lang ka mo ng pulot. Pagrayunan lang ka mo. Pulot lang. Kumain pulot, maluto. Hindi mo kayo puwan pagrayunan kasi ilalag mo man lang sa kwarto mo eh. Di ba? Pero para at least, di ba, mas mo siya. Kasi nga ako, tiglagan ko pa ng ilaw-ilaw. Oo. Saka magin ken, i-plastic nindo. Tako ang harong nindo, tiklad lang. Bagayan. Mauranan. Di ba rasa? So, abangan yan. Ipopost ko yan sa Taga Bicol Podcast. Nalusaw na si pangarap mo sa bahay. O ika, ano man ang hindi pa ka tapos. Ano pang New Year resolution ang day ko pa na itong mag-adal roller blades ba na po duman? Iyo. Roller blades. Yan. Tapos mag-tumbling. Grabe na. Kasimple Pero yan, ito. New Year resolution mo? Ako ang New Year resolution ko, sana maiwasan ko ng paggamit ng cellphone. Good luck. Kasi pag mata mo pa sana. As in, garo mahilang na ako sa social media. Di mo niya kaya, di mo lang mga nagre-like. Imbis na dapat dakol ang nahihiling mong notification, ito mahuga ka na lang sana mag-reply, mag-comment. Ita kadikiton mo lang nahihiling mo. O nangigibon mo, replyan mo. Siguro pag dakol na. Oo. Pero at least, 'di ba, sa cellphone ka kasi sa karahayan na buot. Pero feeling ko healthy ang magparatutok sa cellphone para sa talaga. Sinabi ko rin sa ibo at least magtao ka kuta ning oras lang para mag-comment, mag-post. Iyo. Kaya puhan mo lang ning organization. Ilag po yun sa mo. Sa vision board, Yeah. Tapos ang gusto ko pang gibuhon is talagang magkaigwa ng consistency sa pag-post. Which is napunan ko na last year. Sa consistency ta rin sa sa pag-post ng mga episode. Yeah. 'Di ba? Tapos
gusto ko lang talagang mangyari sa Sakoy sa Sadiri. Gusto ko pa makapagbasa ng dakol na libro related naman sa future na ginigibo kong project. Yeah. So makagibo ko ng sadiri kong garo libro or notes or mga illustrations para naman sa mga future na projects ko na i-share ko man sa Sakuyang Sarong page. Iposta yan sa tuyang mga kanatong natics. Ano ang New Year's resolution mo? Daw uri-uri na kami. January pa. Oy, saka ang New Year resolution man, daw punan mo yun next month, di ba? Kasi saka may pinupunan ako niyan itong pag save ng kwarta. Ayo yan. Yan. Ayun, kay punta talaga mag-save ng kwarta. Yes. Masakiton. Ako din mo ako nasasakitan na maray. Lalong-lalo na kapag yung nagsiserve ka. May trabaho ka. Ayun nga. Kasi kailangan na pa nagsiserve ka, itong may tip ka, madali yun siya na mag-ipon. Iyo. Pero kapag ang sahod mo diretso sa bayadan. Sa bayadan, saka diretso sa card. Lalo na kung mabayad ka sa insurance, gasolina kang sasakyan, no? Kaya yan. Tapos, para mo bill sa topic. Iyo. Ay, mag-ibo kita ng topic diba? kaya. Buhay Amerika. Kasi kadakol na, Pilipino, actually, buong kadakol na Pilipino pag sinabing sa Pilipinas, magayon ang trabaho kayo duman, makwarta yan. Kasi igwa ko nadangog kwarta. Yan, may nadangog ako kayan kasi dolyares, di ba? Na, obligasyon ba talaga akang mga nasa abroad na panag-uuli, yung pirming taya? Yan, ipundo mo na yan. Tagigiwon tayo ng topic. Kada ko na mag-iin ng pag-ulayan ko niya na natawan. So, yan, mga kanatong natics, lugod, bago, pasalamatan mi ka mo, duman sa nanggana pala or congratulate sa nanggana. Yes, sa limang nanggana ng 1,000 million pesos. Ayan si mga day nakararam ka to, may pinopost kami, sarong pasasalamat lang po yan kasi baka magluwas po is poverty porn. Habo mi man po magluwas na invite si mga tika po sa buhay na i-like at sa Muyang page na magsuporta sa Samuya. Dahil din po yan sa mga sponsor sa mga nagtutubod sa Samuyang Oo, naghanap po kami ng sponsor para makatabang man sa ibang tao. Yan. Pero tinatabangan mi po si mga dapat tabangan. Baka po itong nag-aasa sana sa kaya sa ayunang bagas. Kaya kung talagang basahon po talaga rin doon kung ano mga content or post na tigdalaag mita. Duman po, dikit-dikit lang nag-ano kan sa inang pangaran. Isipon mo 5,000. Di ko kasi tig-promote na maray. Kasi habo ko talaga magluwas ng itong ini-impost ta. Kasi ilungan mo, si mga nanggarana duman sa nanggarana duman sa talaga mga avid na si mga avid listeners. Si mga nagtatanong talaga ng podcast na itong tutok talaga sila sa mga content ta. O di, tama man. O di pa sinasalamatan ta si taong deserving. Exactly. Yes. So, yeah. Si araw nga ni Jay, sa 1,000 dinagdag niya sa pagpagibo ng lababo kan sa inang harong sa kandali. O di ba nakatabang? Tabang? Dokulao namon. Ay sa dito dinagdag nga ni. Dinagdag. Dagdag. Yan. Anong pandagdag duman? Pako. Giniyong pandagdag pako. Kaya yan. Okay, sa mga kanatong natics lugod ang taon na ini, magtao sa Indo ni ginhawa sa buhay. Yes. Ano ta na yan? I-claim ta na yan. Message mo sa mga kanatong natics para this year. Sana kung ano man ang sa indong nasa kabutan. Yung kabutan. Kung ano man ang sa indong ninanais. Sabi nga kaya nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So whatever you want, pray for it and then you have to move. Dapat kaipuhan mong gibuhon ang sa abot sa imong makakaya. Push mo lang yan, be. Kaya yan. Go, go, go. Go, todo na to! Ako ang wish ko or ang message ko para sa mga kanatong natics this year, na sana gamiton ta ang mga available resources sa satuya sa tamang paraan or i-maximize ta ang mga bagay na ini para sa ikararahay ta. Kasi kung tutuson po mga tugang, may mga libre ng mga bagay na pwede mong maaraman sa internet, sa mga bagay na nakapalibot sa Indo, na pwedeng magbenepisyo sa indong pagkabuhay, na pwedeng magbago kan sa imong sitwasyon sa buhay. Kung kamo man nasasakitan, may mga oportunidad na kamo magkakwarta. Yan. Diba? So, buksan lang nindoan sa indong mga isipan, buksan lang nindoan sa indong mga
Day ka mo masupog. Yan. So, lang masasabi ko dyan, day maghinugak. Yan, day maghinugak. Saka kadakulon talagang bagay na matabang sa imo. Kaipuhan mo lang talaga maging open ka. And then, para sa sakuya, kung igwa ka mo ning circle of friends na day nakakatabang sa indo, i-delete na yan. Ano nindo? Tumbahan. Kung igwa ka man ng circle of friends na sa hiling mo daing man nakakatabang sa indo, siguro bawasan mo ang pakikipag-iba sa inda. Hanapon mo si mga tao na pwedeng magtabang sa imo na maiangat ka man sa buhay. Siguro daing indo yung nahihiling mo niyan, pero pag abot kang panahon na kamo nasasakitan, nasa sa indo pa ng ganyan. Diba? So, saka, may bagang imposible sa taong mahigos. Yes. Saka, ang kaipuhan mo is higos sa katamang pag-iisip. Yan. Sa katamang diskarte. Sa katamang people around you. Oo. Si mga taong para sa mo si mga taong nagsasabi na kaipuhan po magklase. Di ba? Na pwede ka mo magnegosyo. Pero para sa kuya, ang pagtubod na to, pulpul. Dapat mas magayon pa ng is mag-adal ka. Aram nindo kung taano. Kasi sa pag-aadal, nabibuild nindo ang network, nabibuild nindo ang pakikiiba. Kasi malay mo, si classmate mo na nag-graduate na ning doktor, tapos sasabihin mo, ay classmate ko yan. O may igwa ka ning kusog na buot na mag-reach out sa iya na, uy, ako si batchmate mo, na na pwede mo akong tabangan, whatsoever. Saka kung talaga ikang kwarta ng para magklase, dakulon na nga ng resources ko niyan, di ba? Dakulon paagi kung gugustuhon. Pwede ka man mag-adal through your books. YouTube University, dakulon paagi. Oo. So, pag-uurulayan ta din yan sa mga maarabot na panahon kung ano po ba talaga ang tamang paggamit kang internet. Yeah. Yes. So, yung parang positive sa negative. Positive sa mga negative. Pwede. Dakol kitang pag-ulayan, dakol na pwedeng magtabang sa indo, pwedeng magbilog sa indo bilang sarong tao. So, sana padagos nindo kaming suportahan sa proyektong ini, sa samuyang inisyatibong ini. And sana, this year, kumita na akong gawin. Sabi ko nga sa imo, i-claim ta na yan. Oo, yes. Para dakol pa kitang matabangan, di ba? Sana magkakorta na kita. Kasi sana makapokus na kita. Kasi masakit po talagang mag-ibon ng content kung igwa ka pa po ng sarong trabaho. Kasi bako man po kaming mayaman. Kaya puan mi man po magtrabaho, tanganing mabayaran ng samuyang mga saka bills. Masakit kasi halos one man ka lang eh. One man show lang. Kasi ika ang nag-edit, ika gabus. Ayo. Malay mo, ma-hire kita kang kang sarong company, di ba, na mag-edit. Yan. But anyway, i-shout out ko ang satuyang mga kanatong natics. As in, i-shout out ko si mga si mga naging guest last year. Yes, salamat pong maray. Sana po di ka mo magsawa maging guest me. Pero anytime po open po ang samuyang And also, programa. pasalamatan ta si MJ Imperial sa nagibo sa tuyang pinakamagayon na theme song kang taga Bicol. Thank you, MJ. Yan. And ikaw, may pasasalamatan ka pa ba? Or isa-shout out? Ako, mabulang ko. Okay. Nagtatransform na po ako. Nagtatransform na. Gusto ko lang magpasalamat ng Intiro sa mga tagagliliog tinambak Camarinesor. Ito makasugang satellite dyan. Grabe ang satellite na dyan. Tapos grabe ang grabe ang sa indang pagsuporta sa satuyang taga Bicol podcast. Yan. Sige si mama mo. Siyempre. Kapag kakagliliog ba si mama? I-shoutout si Shoutout ko po si ang pinakamagayon kong ina, si Rowena Refuyo. Diyan po nagtitinda po yan ng ning mga kakanin. Sa pasalamatan ta ang Cool Pals. 'Di ba? Na kami silent listener kami kang The Cool Pals. Sina sa mga inspirasyon may kung taano kami padagos nagigimo ning podcast. Yes. Kasi garo magtaon ning kaugmahan sa tapos podcast. Igwasindang suportaran ta sinda madyan sa Bicol. Yes, madyan ang Cool Pals pala sa Bicol. So baybayin nindo or i-follow nindo ang Comedy Uragon. Silent silent fan kami kang Comedy Uragon. Actually mga silent fan kadako kaming silent fan ka mga bagay-bagay. Kasi laman pan po kami kan social media. Nahihiling mi poan sa indong mga inisyatibo, nahihiling mi poan sa indong mga proyekto. Kami nagtutubod dyan. Kasi na ang nagiging inspirasyon ta para iniho, ipadagos pa. ta pa. Ayan.
Okay, so yan. So salamat mga kanatong natics. Yes, Happy New Year Happy New ulit. Year. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. Ini po ang podcast na ginibol para sa mga Uragon. Ini ang Taga Bicol. To the world! Alright. Abangan po ang samuyang surprise para sa Indo.